Lijep pozdrav svima i dobrodošli na kanal Zlatina kuhinja. Danas ćemo praviti jedan fini kolač sa višnjama. Brza i laka priprema, sad za ove tople dane je idealan. Od sastojaka bit će nam potrebno 5 jaja, jedna čaša od 200 ml šećera, jedna čaša ulja, jedna čaša mlijeka, 2 čaše brašna, 2 supene kaške kakaa, 1 prašak za pecivo i 1 vanilin šećer, 400 g višanja očišćenih od košpa, 2 supene kaške gustina, 500 ml tečnog šlaga ili slatke pavlake i 300 g čokolade. Idemo sa pripremom. Prvo ćemo umiksati jaja i šećer. Nećemo odvajati žumanjke i bjelanjke, nema potrebe. Sad odmah dodajemo skupa ulje i mlijeko. Samo malo lagano izmiksamo. Dodajemo vanilin šećer. Dodajemo brašno. Prašak za pecivo i kakao. I samo lagano izmiksamo. Tepsija je kod mene standardna 36 sa 21. Dobro sam je nauljila i posula brašno. Ja sam rednu već uključila prije nek sam krenula sa pripremom na 180 stepeni da se dobro zagrije. Sad ćemo u višnje dodati 2 supene kaške gustina ili kukuruznog škroba. Sad ćemo višnjice samo ovako lagano spuštati.
Sad idemo kolač peći. Pećemo ga nekih 30 do 35 minuta, sve ovisno o rernama, neke su jače, neke su blaže. Pa ćemo onda dalje raditi preliv. Dok se kolač peče, mi ćemo lagano napraviti preliv. Znači 500 ml tečnog šlaga ili slatke pavlake. To vam neću snimati. Dodat ćemo čokoladu i lagano ćemo zagrijavati. Kad se fino sve istopi, kad kolač bude gotov, vruć kolač preliti sa vrućim prelivom. Evo, kolač je pečen, pekla sam ga tačno 35 minuta. Sad ćemo ga izbockati, slobodno ovako izbockajte. Ovaj kolač ako napravite nećete sigurno pogriješiti, to vam garantujem. Kolač je jako ukusan, sočan, višnja mu daje osvježenje, stvarno je super. Evo, preliv nam je gotov. Znači, zagrijati vrhnje i čokoladu fino da se otopi, da se ujednači. I samo prelijte kolač. Ohladite ga na sobnoj temperaturi i onda prebacite u frižider. Najbolje preko noći da ostoji, onda bude stvarno super. Evo, nadam se da će vam se svidjeti ovaj moj video. Hvala vam puno što me pratite. Nadam se da ste svi dobro, što vam od srca želim. Do sljedećeg videa, svako dobro i čao!